hukumu tibini bising tui saklai na nayo ani mung bimal da prama ana loba hangkai norok joton sinwa sung tinoro kubui kothar toke oro shooting khlayo mo assembly par Agartala o jaga tini hero heroine kotal tui phaika bini mung hangkai Lakshmi heroine ni hangkai tei Abhishek tongo an gana hangkai tei Bairekha tongo yango bai sagorukya tongo jongoro shot na haka hangkai tabok ang heroine no kisa kok songnai Lakshmi no mo film khlai nini bokha bahai ma tongkha nung buti khe phutirinai abo kisa sai khana de puila no khamai mairo salhi no no ke ang to kaham no khaina musungo je ani man sajora te ang sai to binane kaham ke thunna bagai tam khe kisa misa ang to tau se first time mo khlai tongo film agi hobo to album ro kisa misa ko ekta khaija chikon nikon khaikono film ro khore khaiji yata tabu thik khaina na tongo ba kisa na das ro unno na khaiji dikiro abuni khana musungo jotono kisa support khaiji singo ngorok support khaige sie sung ko ko kai manai abuni bagani khana musungo asu tabuk hero no songnai bin mungkhai Abhishek bo kotal tabuna ang bono kubui kothar toke bo bono chance ri dikha bo Agartala tongo ko kisa sabi nang bahike mo film no phutirinai puila jotono nung kulungka sar loba no borom roi de sarano tini de first mo album khaimani ten to kuna experience album এবং film film dhanabo film jo film ano chance mani ani kuno experience kare nang age kuno short film theka mon ani puila katal sar jebabe ano opportunity rekha abona ang je mansak ani torof se ang chaito gai ang o je film no saga karenani ang chaitok nai bele ke hambai sar hangkai kok songnai chini Bairekha bo bahai ma tongja khamo film no kisa sai khana de Manto group line no off off khaide Bairekha no songnai bo mo film khlai bahai ma tongja Manto sini ko thomite khaina ro bung dia ko naina ni khaine dui line no sin dalogono line no khambai line no ka kahanta no khai tong ko jami mani ang line no tebo kaham kai next dino ko tebo kaham kai klaiman thum ne ang ko narugo patna khai hangkai tei sini bai sagorukya tongo bo o jaga bumani rule nahro bo no bo kisa sangna musungo bahai ma tongjakna Jotono no hambai sini Dabimor loba bongkha o film ni director bochunno chance rikha angoro nai kini bumani chance mankha ang chaitok nai o kubui kothar toke no kaham kai no khai thana ni bagai tei sing jora oro je tongnai je o jaga bo bumung tongnai jotono jota janjani rules no kaham khai thangmana ni bagai sing ma chaitok nai jotono sini o assembly par ko sing shooting khaleka abo belai nai thoknai joton nai bai de sino toke no mo kaisa gaidana tui khaimani sini poribar bahai kai tongnani nang serai khananya bahai kai phurungnani nang serai khanani kaham bo bisod lama bo bahai kai tongkha kai phurungna nang bo bahai kai tongkha kai rung abono tui nai jeng kaisa mo toke khai tongo abono jotono khari boi nai nai bagai ang ko jago tei jotono no hambai hangkai chini kok samani orono mothakjakha chini film shooting khaimani jeng update di thanai bo jaga shooting angnai abo jeng hukumu TV ni bising tui update di thanai jotono khulumbai jeng tini o jaga o Agartala Colonel Jamani gana o chini kubui kothar bodol kubui kothar toke a toke shooting khlayo ro Colonel Jamani Bairekha nago hangkai chini ro heroine rok tongo heroine Lakshmi Debroma bono jongoro heroine select kaina hakwa o jaga manja khaki smita songte tongo Sagorika song Rekha song tongo hangkai chini heroine main heroine Lakshmi Debroma no kok thaisa thaini sungai
nung to tini no toke no khlainan bage oro phaisok paja nung bahai ma tong ang tongfungsang no mane haibano gisana ba sungo ang tam mane tao se first time mo hige khai dong mani ba ang agero khaije ya album loksini kali ka thum khaija ne tao se first time mo hige khai dong mani ba gisana ba sungo haibano ko kore ang je mansak ang sai dong nai kaham khaine ne ba bino kurang no support khai ke se ang sukai manai abu no no poisao anu support khai asun ngai cinthane jora gurei jong tebo shooting khaina tong pha anggo assembly park ko jong thang khaina aroni go nongna update ina ngai tabo kismita na kia kok sungan kismita nang bahai ma tong jakha ni role ro ma tong jakha je kaham khaina loi jai khaina sing so oro joto no tinoro joto buri bodol ma nosla ro boto mo tong phana joto boro room khayo abon magai ngai বাইরে খান কিছা sang na ya bahai ma tong jakha nang tini monni ni nok bo ang lain tong tot ja do go tong tumo khlai an no go khlai ma bangai tai ini kok thaja thani yo ko tokyo ma sama ko ni lain ang tong tot ja sum ngai chini tebo kicha yango tong kho kicha sabi bahai ma tong jak কাহানো মা তো বেলাই দং থংজাক ন চুং প্রথম ন আর বিশেষ খাই যে গুগু জাখার তিনয়া কোনই যে মাতৃ মা রং ন যে অঙ্ক খাই মানে অবর বেলাই ন কাহাম মানে খানা তো যত দিকে ন কাহাম একদম বুতিকে মা রং চুং সারানি বুতিকে মা রং কাহাম খাই তংনানি অফিসই নাইয়া কোন ফিল্ম মানে অঙ্ক নাই নক যত ন নাইবাই দি nin mungkia sai di আন মুং খাওয়ান জলি পুরা দামসরানি